Megawati Sukarnoputri vizita ofisiál iha Dili, hodi hametin liután la'ós istóriku no amizade entre Timor-Leste no Indonézia. Antiga Prezidente Repúblika Indonézia, Megawati Sukarnoputri, hala'o fali vizita ofisiál mai Timor-Leste durante loron tolu, hodi hametin liután la'ós istóriku no amizade ne'ebé kle'an no dura ba tempu naruk entre nasaun viziñu rua ne'e. Vizita ida-ne'e marka fila fali Megawati Sukarnoputri nia istória ba Timor-Leste depois tinan 24. Vizita ikus ne'ebé nia hala'o akontese iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, bainhira nia hanesan Prezidente Repúblika Indonézia partisipa iha serimónia istórika restaurasaun independénsia Timor-Leste nian iha Tasitolu, Dili. Megawati to'o iha aeroportu Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili, iha tuku 4 lokraik, simu direta husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no membru governu sira seluk, akompaña dansa kultura ho tara-tais hanesan símbolu respeitu, amizade no kultura Timor-Leste. Estudante sira mós hamriik iha dalan ninin ho banderola Indonézia nian hodi simu eis-xefe Estadu Indonézia ne'e. Delegasaun Indonézia ne'ebé akompaña Megawati mak hanesan Sekretáriu-Jerál PDI Perjuangan, Hasto Kristiyanto, Vise-Prezidente Komisaun 13º Parlamentu Indonézia, no xefe bankada PDI Perjuangan iha DPR Repúblika Indonézia, Ahmad Basara. Vizita ofisiál ne'e rezulta husi konvite ne'ebé Prezidente Ramos Horta hato'o iha Abu Dhabi iha fulan Fevereiru liubá, no konfirma fali iha Jakarta iha loron 23 fulan Marsu tinan ne'e. Objetivu husi vizita ne'e mak atu hametin liután amizade no relasaun istóriku ne'ebé kle'an entre Timor-Leste no Indonézia. Ho vizita ofisiál ne'e, Timor-Leste no Indonézia sei reafirma relasaun amizade no kooperasaun bilaterál ne'ebé kontinua metin depois tinan barak husi restaurasaun independénsia Timor-Leste. Durante estadia iha Timor-Leste, eis-xefe Estadu Indonézia ne'e sei hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru hodi ko'alia kona-ba relasaun entre país rua ne'e. Iha loron ikus, loron 10 fulan Jullu, Megawati sei presta omenajen ba erói timoroan sira iha Jardim dos Heróis Metinaro, no tuir fali iha semitériu Serrosa, hodi fó omenajen ba erói indonéziu sira. Pontu importante ida husi vizita ne'e mak Prezidente Repúblika sei kondekora Megawati ho grau kolár Orden Timor-Leste, distinsaun aas liu Estadu Timor-Leste kria, hodi fó rekoñesimentu ofisiál ba ema sira ne'ebé fó ninia kontribuisaun ba Timor-Leste. Timor-Leste no Indonézia iha relasaun únika ne'ebé ho baze iha rekonsiliasaun no kolaborasaun ba futuru. Dezde tinan 2002, nasaun rua ne'e kontinua hametin konfiansa no kooperasaun bilaterál. Vizita istórika eis-xefe Estadu Indonézia nian iha serimónia independénsia tinan 2002 sai hanesan símbolu boot ba transformasaun no amizade entre nasaun rua ne'e. Megawati Prezidente dalima Repúblika Indonézia entre tinan 2001 to'o tinan 2004. Nia mós feto dahuluk ne'ebé lidera Estadu Indonézia no oan husi Sukarno, Prezidente dahuluk Indonézia nian. Simão Ximenes, GMN.